صبر طاقت بیارسنم. نمیسن اوزیم باسامی هستن چون بدون من یاشتگیم ده تم باسکندن بیره اوزم باسامی خواهیم من سن آغرا بول منگی باشد آغرا بولشون چون سیز کبی ییشیم گرگ برکت آبین شکره که قطع سیز تماشانو باشش گرگ یوخ سیز من شد دم هم مینی قویت که دین آلدم ده یوغه؟ پردان ده ترون که توخت دین کزیم هم ده یکی تو کزیم بود ده من ده آزیم هم ده ترد ده شنو قویت که دقالی؟ و یعنی سندن آرکست ترگن سیز مدیس؟ سنه مده بایلی؟ نه بایلی من که استقلال سنه سرایه که ینگ پرده ایلیشت ده بایلی من اما پرده بازیز هم زور پرده بولردیز ده یه شنگ یه اوز پرده بازیز هم بخمره لگه بگت یه لگه قمت بقا پرده بولردیز اوزو قمت بوله بنده من براسم ترشمه غریز ایچ بخمل پرده بولردیز لیکن برنه سنه ایستن چکر میگم بخمل پرده من ایالر یخش بولده اوزی که چنگ تارته ده شنو میچن سیز تیز تیز آب چکم ققب ترش که دوره گررده چنگیزه این سنه من چه پرده دیامی منو سن علی ون داره ده کچکنه تیشوی بولدی شد آس باشه یه جلوزیم یکی بر غجم لنگی هم پرده بولدی کچکی میگه نه اوشان تارت تارت ترش گره اوشتا قد پرده چه شکره که من سیزنو شون چلی خورمت کسم سیز میره غجم لنگی هم پرده گوشت چیز قرنگ من سیز قد خورمت قلمان من سنه وحشه یومشا خورمت قلمان من سنه سیز میره شون بلسیم قدردانم سیز سن من جگرم سن سیز منو قبکم سیز سن منو آش خزانم سن منو منو قلبم بولگن مخر چراغم شکر لکه سیز منو چون اکم یه سن منو چون اکم سن سیز منو چون اخ سن منو چون وخ سن سیز من چون اوه سن من چون شکر که لبه سیز من چون صنعت منبعی سیز سن من چون بلسم شو صنعت قرغان زن سن سیز صنعت منبعی با مثال کمبنی سیز سن من چون ترکتر سن کم سیز شکر که من چون چارلین چاپلین سیز یاب بره یوه جمع چلیم است. فقط اشپ کت کن باریانت. راستم؟ سامان چون سایب خوچه ایب سه. سیز میان چون آزاد بیک نظر بیک سیز. سامان چون علیشیر فایز سه فایز فایز. سیز میان چون حاصل رحم واسس. بس بس بس. من حاصل رحم هم. سامان چون سایر غازی بزن سامان چون. قاز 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 سیز من چون حالی که دویت ایچه دو دویت بل ایچه دو فرخات شیرین فرخات سیز من چون سن من چون شیرین سن جانم یور ایچ کرگه اوزیز باسین بابر بابا مراد یا شبت اچکی دقوالش گره بونی ایچم شکره که هر خور وای بو حاضر کنید در حاضر بلند باشه یه بس تماشانه شکره که لیکن حاضر که ایت دیگان گپم چین گپم راست سیز مینو شونه خبر قدردان انسانم سکی من سیزی یخش کرم هم بلسه ما سیزی قرمت کرم هم سیزی یاشگیزده که اوزیده یک رسم لر مینده بار باقچه که بارگم پایت دی رسم لر ایش بار اوقت تلشت کنیش بار کشت تلشت کنیش بار تلشت کنیش بار رحمت شون چلی خورمت کرد حتی بگیل 2016 یلمه کیم خاطر از جایی ده؟ 2084 یلده چقدگان کلندریز رسم بار مین اویم ده 2084 یلده من کوکارب چکم بولم من آجون مینم اونو کوکارترب چکارب گویگم من ده الان اینا که رسم لازم من سیزی قطع خورمت کلمه شکره که حتی چشلرم گه کرسیز یوغه؟ ها؟ سن چون کردم من؟ یقنده چون گه کردیز مقود کنگه من چون ده؟ عموما کرمه چون گه مثلا چون کرمه اونو قدگن جایی من بیار کرمه یه کرمی من هم چون گه اوزین یه تاستان چون کردیز نه باید چون کرگم نیکی چون ملیت کنه کنسیز قده تشمار ایدم یوک چارو آدم یوک دینگیز دم یوک وان نده
Sıkılıp kalmamı? Men sıkılıp kalmam. Ne mi? Men sıkılıpmam. Sen de mi sıkılırsın? Çünkü beni vandamda çomul yetken ekansız. Vay tovuk. Ben sen vandamda çomul yetken ekansız. Vay tovuk. Şunun için zıkkıdır yürüdüm. Yaşıyor sen vandamda çomul yetken ekansız. Çok külmen küçümge başka. Bilmiyorum ben indim. Ama kırmanın oğlu yetken cahim yok. Ne mi çomul yetken beni vandamda? Ne mi ben bakarsan ya? O bu iç bugün değil, çomul yetken durum ben ya. Arkada yereyim var bir domino arkasında. Şimdi çapken durum ha. Çayın basıp etken durum ha. Çünkü ben yeni çubuğunu atken durum ha. Umur izde kol izge ketme uşamayın adam. Hani ben deysen ama harisem ben de bu çubuğunu. Başka çüşümge kirmeyin. Ya kirmeyin ben çüşümge. Ya tünü okuyayım çüşümge kirip siz. Aşkanamızda oturgen eken siz. Ah kadar. Avukat yap. Uygan gendenken bir kapta aç kaldık hammamız. Tövbe. Uyanmayla. Onu okuyayım. Çüşümge kirip siz. Oğlumu kravatta yokken misiniz? Oğlum Şamsıdın'la. Şamsıdın'ın kravatında mı? Sındır varım siz. Ha şüphe de kemiysem şu kadar ki turayım o Şamsı'nın kerevatı. Yürüyüm hani kerevatı gibi, apkırı sipenin yatız koymayacağım ben. Ha barba tüşkü o vay. Şükür Aka, yakında dahşet çıkıyordum. Ne mi çıkıyordun? Öşü oğlum Şamsı'dan da üylentir mahcup olman da. Koy oganı pazarga çüşme. Üylentir, üylentir ilahi. Koy oganı pazarga çüşsem, koy pazarı da siz durgan mısınız? Yok ey. Koy satatken eken ben. Yok. Bazar konmam mı? Yok. Dallar mı? Yok. Kim? Koy ekansız. Ne koy? Semiz yine koy ekansız. Barıp sizi ağızlarınızı açıp dişlerinizi görüp yaşlarınızı anıqla yetkenmiş ben. Keyin mi daha bir kullarınızdan kotarıp görüp yetkenmiş ben. Neçkele göç berer ekansız deyip. Nooo. Ulçap görüp yetkenmiş ben. Ayağlarınızı kotarıp görüp yetkenmiş ben. Keyin kança yağ berer ekansız deyip. Nooo. Ah bana. Kullas. Yarım saat titkil yapmam size. Keyin. Koy satıcı Mirza Bey'e keken menge karak. Menge karak birençken ökken menge karak. Sen bunu suyasan mı ya üylenesan mı bunge de yetkemer. Şuna kadar çıkardım şükür ki. Bana çıkardım de. Çünkü ben ayıp olup konma. Yine de o zizi korup siz de. Yo ben ayıp olma sen ov çeken sen. Bu dağa şükür. Ov çeken sen bana atıpsan sen bana. Ben niyet var. Ben ormanda ayıp olup yürüyorum sen atıpsan bana. Atıpmam atıpmam. Atıpsan değil mi? Şu ok teyim yaptı menge. Ben şunu da ayıyorum, şunu da kim bana aldın geldi, şunu yok yerine uşak. Şunu uşak dur, yüzüğünden bittim, çık, kılı op gittim ben. Op gitsem, yana okulup, yana otup sen bana. Vay, bıdış, bıdış. Yana teyim yaptı ok. Yana şunu orkaya kaydım ben de, yana yok yerine uşak dur, şunu op gittim, yana ikinci yüzüğünden çık, kılı op koyayım ben. Yana koyu varım ben sana, gördüğüm kanak ayı bu gereken ben. Koyayım. Yana okulup sen. Ah, kudaga şükür. Yana otup sen bana. Üstü tuttu atayı. İki mat otup sen. Bıdış bıdış. Keresi hem teyim yaptı de. Şunu aldın ki ben de şunu yok yine uşağım. Ben yakaladım ben. Sen ovçu mu sen yok ki? Ovçu mu sen dedim ben? Yok şu tuttum hani atıp taşı yok mu sen yok kızı var ovçu taşıyım ben dedim ben. Çüş karası oğlu gelin. Hehehe şiyem çüşme. Yakında benim şuna kadar çüş görüp ben çüşümde. Futbol hakemi, halkara tayfadaki futbol hakemi Raşan Ermatov'muş ben. Sen mi? Mi? Yapre yok ee. Raşan Ermatov. Cemaalar ortasında Cihan Çempiyonatını alıp oraya etkenmiş ben. Kim bana kim oyunu etken eken Çin'de? Barcelona bulan Pahtakar oyunu etkenmiş. Yapre. Hemen oynasın Çin'de oynasın. Şimdi o maydana çıkıp ben de bir tamange karasam Barcelona cemaasının futbolçuları. Aha. Bir tamange karasam Pahtakar cemaasının futbolçuları hala çıkmayanmış maydanga. Bunu uzağa tergeli gol edin Pahtakar. 20 dakika kütkanımdan ki yanımda Messi kepti de. Messi mi? Ha, gelip Valcan Aka çakırın tezra Pahtakar'da oynakımız kep gitti. Ha sen Roşan Ermatov mıydı yine? Benim ayıttım ki, ben Roşan Ermatov mansam ama velakamda cüda hoşarken sizi etkenmiş. Messi sen benimle konuştu mu? Ha, konuştu. Vay. Ben bile Messi konuştu. Uyakta hani ki Suarez bile Neymar uçurt kütürgenmişti konuşken. Suar oyunu oturmuşsa gene de kele oturu alır. Kutu oturmuşsa beni. Kilo? Ya. Vay. Ken bir payet, kuddu şu payet Pahtakar cemağız karne sürneye bilen çık gipte. Şimdi şunaka oyun başlanıptı. Pahtakar cemağız şunaka oyunu yetkenmiş. Bütün tribunu oradan durup Pahtakar! Pahtakar! Bir iktisi ondan durup ket ket geneken Tohtakar! Pahtakar! Tohtakar! Pahtakar!
ko'r, voy shunaqa o'ynayapti Paxtakor jamoasi. Barselona jamoasi vashi o'ynalmoqda. Umuman o'ynamadi. Keyin haligi Suaresni yonimga chaqiribmanda men sizlardan. Voy qaranglar, nimaga sizlar o'ynay olmayapsizlar? Desam, menga qarab ular, "Uzr, Valjon aka, biz karnish surnaga o'ynab o'rganmaganmiz" deyishdi, aytganmishdan. Ma tushim yetib bersan qotasan hali. Ha, yo'q, menikidan qiziq tush bo'lmasa kerak. Ya, dahshat tush bu. Yo'q, qiziqmi? Ya, tushku endi etmiqa qali. Ayting, ayting, ayting. Ayting, ayting, ayting. Ayting. Tushundim men. Ayol kishi bo'lib qolman. Okulazanim, uni siz tug'otganmishmi? Voy, bunday qiziq bo'lmasa kerak bunda. Bilasan kim tug'otgan ekanman? Seni. Sen tug'otgan ekanman. Bir yağa otup gittim. Menligimi kattan bildiyiz. Hama çakalak bir kıl böyle diyor. Ya sen dert giyen payette buuu de atını forçiyeden çıkıp komsa. Ve topuk astagfirli çüş çüş bu çüş bu. Yeni o da hazırlasın ha. Sıkılık olma. Aaa başım bile bir tonga çıkmam mı? Ya katim bile çıkan gibi. Ben farkı yok. Otayın kim bilgini bilmiyordu gereken ben o ziyan. Vay şükür aka, şükür aka. Estağfurullah. Vay azizler, bugün bana kelgan mehmonlar barchasi tush ko'rayotgan yo'q. O'ngida ko'rishyapti. Siz bilan bizga ijobiy ma'noda aytganda san'atda o'ziga yarasha otalik qilgan insonni bir sahnaga chaqirsak nima deysizlar, a? O'zing chaqir. O'zim chaqiraymi?